Киһи аймах историятыгар ыар дьайыылаах үтүмэн сүтүктэрдээх Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Амма улууһуттан 1752 киһи ийэ сирин көмүскүү аттаммыта. Күн бүгүн олортон аҕыс бэтэрээн хаалан олорор. Бу ытык кырдьаҕастартан биирдэстэрэ Лев Григорьевич Артемьев бу күннэргэ тоҕуһун сааһын бэлиэтээтэ. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ корреспондеммыт Тамара Бочугурова сырытта. Лев Григорьевич Покровка нэһилиэгэр 1925 сыллаахха олунньу 15 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. 18 сааһын туолуута сэриигэ ыҥырар бэбиэскэни тутан, 1943 сыллаахха ыам ыйын 10 күнүгэр саа-саадах тутуурдаах Ийэ дойдутун көмүскүү барбыта. 1945 сыллаахха сэрии бүтээтин кытары Дьоппуон сэриитигэр автоматчигынан эмиэ сылдьыбыта. Тиийэммит хайаларга онно японнар уонна туохтар нууччалар уонна кытайдар бары отдельно отдельно. Ону суопкаҕа буолла кыратык сэриилэсэн бараммыт ылбыппыт. Лев Григорьевич биһэн сыллааха дойдутугар эргиллэн кэлэн, олоҕун аргыһын Маргарита Ильиничнаны көрсөн алаһа дьиэ тэринэн, ыал буолан икки оҕону төрөтөн, билигин сиэн, хос сиэн көрөр дьоллоох киһи. В то время работа была тяжелая очень, конечно. Вот он, и поэтому у него это здоровье сейчас слабое стало, подорвалось. А так он вообще крепкий очень у нас был мужчина такой. Все время помню, раньше боролся. Бу үөрүүлээх күн ытык кырдьаҕаһы социальнай көмүскэл управлениетыттан, бэтэрээннэр сэбиэттэриттэн, нэһилиэк, улуус дьаһалтатыттан итиэннэ өр сылларга суоппарынан үлэлээбит тэрилтэтиттэн кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Кинини кытта сүүрбэкки сыл курдук үлэлээппит бииргэ. Адьахай Лев Григорьевич Адьахай үлэһит былыргы киһи буолла. Туох даҕаны самосвалга үлэлиир этэ. Мас да таһар этэ, гравий да таһар этэ. Бу Амма Сулҕаччайын суолугар бартыгар үлэлэспитэ. Амма улууһун суолларын оҕоһутугар улахан элбэх үтүөлээх киһи. Лев Григорьевич билигин Амма улууһун нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Жуков мэтээлэ Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьана, үлэҕэ килбиэнин иһин үлэ бэтэрээнэ мэтээллэр кини түөһүн киэргэтэллэр. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.